Handel Davies, cadeirydd y clwb. Faint o bwysig ydy'r gem yma i Llandyfri pnawn yma? Wel, mae'n un o 4 gêm sydd yn ei rôl i ware, a gêm ola gytre. Felly mae rhaid i ni ennill y 4 gêm os ni moyn wneud y play-offs. Mae 3 ar y gopa yn wneud y play-offs. Mae 6 tîm ar y foment yn cysadlu am y 3 safle yna. Felly mae'n gêm bwysig dros ben i ni ennill ydy. Os da chi'n ennill, yn hyder wedyn mynd i lawr i'r 4 gêm ola, sydd yn wedyn faint o bwysig ydi o cyrraedd y play-offs yma? Wel, ni wedi gwneud unwaith o'r blaen. Yn anffodus fe gollon ni i Llanelli gytre o'r tro yna. Ond mae'n bwysig dros ben, oherwydd mae Carfan ni wedi ymla trwy'r tymor i brwydro i gyrraedd y 3 ar y copa. Felly, os gallwn fi gael buddigoliaeth heddi, mae gobeith ni i cyrraedd yr uchelgais yna. A mae rhyw dderyn bach yn deitha fi bod chi hefyd yn rhaid gorau fel cadeirydd. Esfaint da chi'n cadeirydd y clwb? 10 tymor fi nawr, oddi ar bod yr uwch gyngrar mewn bodolaeth. Felly fi'n credu bod amser i rhywun arall wneud y swydd a start bach ffres i rhywun arall. A fel rhywun sôn, da chi wedi bod yn cysylltu â'r clwb ers dros 40 o flynyddoedd. Ydy hyn yn gorffan o wan ydych chi'n cario ymlaen? Na, ydw fi bod wares i'r tîm dan 15 a fi wedi bod yn chwaraewr i'r tîm ieuenctid a'r tîm cyntaf a'r ail dîm ar y diwedd yng Ngyrfa a wedi bod ar y pwyllgor 32-33 o flynyddoedd nawr. A dwi ddim yn golygu sefyll lawr o'r pwyllgor, ond fel fi'n gweud cyfle i rhywun arall cymeryd drosto fel cadeirydd. Mae'n cymryd 10 mlynedd yn rhif bach eitha da i gwbla. A fel yr holl flynyddoedd, fe rhaid fi ofyn beth yw'ch bwynt mwyaf y flynyddoedd da chi'n cofio? Wel, mae hwnna'n eitha rhwydd. Y blwyddyn gyntaf ni'n gadeirydd, fe nillon ni'r cwpa. Meddon ni Gaerdydd yn y mileniwm gyda cais, gyda symudiad gola o'r gêm a nillon ni 20 pwynt i 29. Yn anffodus, fe gwplon ni ar wylod yr adran y blwyddyn ni, serch o ddim dysgyniad lawr safio ni gwmpo mas o'r adran. A oddi ar ni, mae perfformiadau'r clwb wedi gwella a fi'n falch i weid yn y blynyddoedd diwetha, ni wedi bod yn ymladd ar hanner ucha'r adran yn lle yn yr isa. A fysa diwedd y tymor, ymddeol llwyddiant fysa gyro bath ar diwedd y tymor? Wel, ni hefyd yn y cwpa, ni war Glynebwy wrthos nesa oddi catre yn yr rownd go gynderfynol. Felly, ni'n dal o beithion i ymladd brwydr yn y cwpa a'r gyngrair. Andel, hapus chi a bob lwc iddo. Diolch yn fawr iawn, diolch. Diolch yn fawr.